stranke Srbije danas proslavlja svoju slavu Svetog Đorđa, odnosno Đorđevdan, i danas smo i organizovali jedan mali koktel za simpatizere stranke, članove i goste iz drugih stranaka koji su na našu radost se odazvali našem pozivu, tako da danas, dakle, i dragi dan Uskrsa i Đorđevdan, bilo je zaista lepo biti danas ovde u društvu prijatelja stranke. I danas je, kažem, bez obzira što su i naši politički protivnici danas bili sa nama, nije bilo reči o politici, naravno, i ovo nije vreme kada ćemo govoriti o razlikama koje nas, nažalost, dele često, a ovo je vreme ipak da se malo sakupljamo i pričamo o nekim drugim stvarima, a političkih rasprava će vjerojatno biti i dalje, jer, nažalost, u zemlji Srbiji, to je izgleda naš usud, još uvek nema saglasnosti oko toga kako ići dalje i oko toga ćemo se vjerojatno skupljavati i dalje, ali kažem, danas je ipak jedan poseban dan za Demokratsku stranku Srbije. Mi proslavljamo našu slavu u nekim promenjenim uslovima, odnosno na prošle godine, nismo više u vlasti, dugo smo bili, ali kažem, to ništa ne menja i dalje veliki broj članova se odazvao našem pozivu i bez obzira što su ovi praznični dani ljudi ne rade, pa je malo bilo i teže organizovati ovu proslavu, ali kažem, sve je proteklo kako smo očekivali i proslavili danas ovu slavu. Ja koristim ovu priliku da tim članovima Demokratske stranke Srbije, naravno i svim našim sugrađanima koji slave krsnu slavu, čestitam Đorđevdan u ime opštinskog odbora Demokratske stranke Srbije, da ovaj odmor i ovu slavu provode u zdravlju i veselju i da tako bude i čitave godine, da nam krenu malo bolji dan nego što to do sad bilo, i to je želja ne samo za članove stranke nego za sve naše sugrađane.